Ағбан пилтірі аймаандағы Райков аалдағы ортымах школада халғанҷы саң сыңыра парды. Мында 11 классты пӱӱл 11 ӱгренҷі тоосча. Тоғыс классты 36 кізі, оларның ӱзі ӱнетін программаҷа піліс алған. Тиксі алза, пу школада пӱӱнгі кӱнде 338 олған ӱгренче. Сағам за наа чуртасха сыхчатхан оол-хыстар чон алнында хынған школаны, ӱгретчілерні хаҷан даа ундубасха, хада ӱгренген ӧӧр арғыстарынаң тастаспасха полҷаңнар. Чииттерні алғыстап чоох тутханнар Ағбан пилтірі аймаандағы ӱгредіг устаназының кізілері, аал чӧбінің пазы паза школа устағҷызы. 11 класстағы оол-хыстарны постың палаларын чіли чӱрек талбырастығ алғыстаан оларның пастағы ӱгретчізі полған Любовь Михайлова. Ол оларның пастағы классха килгеннерін сағысха кирген. Ам тізең, оларға халғанҷы саң сыңырады. Аның пастағы класстағы ӱгренҷілері пу оол-хыстарны холнаң иткен сыйағастарынаң ӧріндіргеннер. Мындағы ӱгретчілер чииттерні полғанын на кічігдең сығара таныпчалар. 11 класстаң 11 кізі сыхча, пис оолағас, алты хызыҷах. Тоғыс класстаң 36 кізі сыхча, 18 хызыҷах, 18 оолағас. А 23 пала уже школадаң парчалар, 13 ле кізі халча. Хайдар даа кірерге сағынчалар, ӱгренерге сағынчалар. Школа тоосчатхан улус ӱгретчілерге оларны чуртасха тимнеен, чахсы нимее ӱгреткен ӱчӱн кибеліс сарыннар пастыра алғыс читіргеннер. Школаның прай тоғынҷыларына олар сыйыхтар пиргеннер. Амды полған на ӱгретчі оларнаң чахсы чуртас паза наа ізеністер сағыпча. Ам выпускниктер экзаменнер тударлар, хайдар даа кірерлер, ачырғастығ олар парчатханда. Но тик ӧріністіг, что олар улуғ кізі полып алғаннар, хайда даа чолларын азарлар. Главное, чтобы оларның хазых полған, чарых сағыс полған ол палаларның, чалбах чӱректіг полғаннар. Хайда даа ӱгрензелер, олар, ну, чтоб постарын таап алғаннар. Райковтағы школа тоосчатханнарға кибірлі халғанҷы саңны сығдырадарға ӱлӱс тӱскен 11 класстағы ӱгренҷі Алексей Канаевке паза пастағы класстағы Лолита Дубинина. Аның соонда кӧк тигірзер шарлар позыдылған. Чииттернің полғанының на чуртазы пулут чох айас ползын.